Dumela, lebitso la ka ke Thabo, and I'm going to show you how to do a tomato bottle garden. Very easy. What you need is a bottle. Start off, drill holes in the bottom. Itla tiba metsi itswe, iska fa botata. Then what you do is put a layer of gravel in. Itla tiba mobu ya hao iska kwala mukoti fatshe. Metsi tshwantshotswa, metsi ngata, re batla metsi e bola ka hare. Jwale re batla etsa mokoti. Ka 5 litre bottle ke tla kenya tse pedi fela. O etsa mokoti, o ka sebedisa skere kapa tipa. Nna ke tso etsa tse ngata jwale ke a sebedisa mollo. Sheba ke a sebetsa jwang. Ke tsena mokoti tse pedi, 2 holes. Jwale ke tlo e tlatsa ka mobu ho fihlela mona. Ra tlatsa ka mobu ho fihlela mona. Kena mokoti mobu fatshe, mokoti mobu fatshe. Kena setopo ya tamati, re tlo di ntsha, re tlo hlatswa mobu. Re tlo ntsha mobu ena, e kene ka hare mokoti. Jwale ke a ntsha mobu. Kenya setopo, ska etsa kotsi, methapo ya kena jwale. Ha yona e kene ka hare, ra e siana jwale. Nka ya bobedi, le yona, ra e kenya. Ra kenya methapo jwale. Jwale ke tlo nka mobu, ke tlo e tlatsa. Re tlo e tlatsa ka mobu, ho tswa mona ho fihlela mona. Jwale ke a tshela metsi. Lehlohonolo, ke ena metsi ngata e tshwang, maar e kolobile ka hare. Botlolo ena ke ya botlolo ya beke se fetileng. Sheba ya hlaha jwang. It goes to the sun. Ya batla tsatsi, ya hodimo. Empa sheba metsi. Metsi it doesn't evaporate. Metsi a sala morao. You are saving water by using a bottle garden. Congratulations on your bottle tomato garden.